Duudum bän Kongaz küüyündä. Ayledä beş uşaktık. Bän hem büüyüm. Kazandım sanat hem giyim tasarımı fakultetini. Onu üürendim 4 yıl. Nasıl geldim bän bu sevgiyä? Benim aylemdä malim, bobanın mamusu, terziydi, o dikärdi. Bän küçükkana hep onun yanındaydım. Benim lölüm dä terziydi. Belki dä oradan bendä çekildi, çünkü onnarı görärdim her gün. Fistan da dikerim, don da dikerim, palto da dikerim, gömlek. Bölä gömlek biyaz. O gider baza, angısı herbir rubaylan uyuşêr. Yakası klasiçeskiy formada, enneri. Ona hiç bişey eklenmeer. Tamannêêrsın bijuteriyaylan ya da nasılsa bir basmaylan, baskaylan ya da bir kayış belinä koyabilersin. Benim o kara kostümlan, onunnan da çok gözäl olêr. Donunun üstünä gömlää brakêrsın, baskayı belinä koyêrsın. Ensenä dä koydun bir bijuteriya, çok gözäl olêr. Klasiçeskiy kostüm, angısını giyäbilersin işä dä, avşamnän dä diiştirdin ya donunu, ya çıkardın belindän onu, açtın yakalıını, uje yakışêr gidäsin, dostunnan bir kofe içäsin. Te bu donumu isteerim sizä göstermää. Onu bän yaptım diil çoktan. Ama onu ölä bir havezlän yaptım. Çok beendim sonucunu. Onu, bana kalsa, lääzım siiretmää çok. Onda var naşı siiretmää. Gerki cöbü. O kullanılêr, onda bir saklı kopça var. Bu cöp geerdä kullanılmêêr herbir rubada. O taa çok yapılêr gözellik için. Onu taa çok rubalarda yapêrlar kapalı. Ama bän istedim zorlatmaa işimi, denemää, yapmaa. Oldu, gözäl oldu. İçi onun çok gözäl. Oldu genä lüksovıy obrabotkaylan. Bu korsetnıy lentayı, o satılêr, ama bän onu yaptım kendim. Topladım. Herbir detal dikildi, toplandı kendim. O için dä bu don bana çok, çok paalı. İçi dä herbir, bu şovla, bu dikişleri bän kapamadım. Ani kalınnatmasın geerdän, ama angı dikişleri kapamaa yakıştı, cöpleri dä oldu kapalı. Çok beendim bän bu don. Sırtında da gözäl oturêr, formalarını da uzadêr, gözäl gösterer sırtında. Bana benim işimdä çok önemli, açan bitkidä olêr sonuç ölä, nasıl benim kafamdaydı. O bana çok stimul verer yapmaa taa, gitmää ötää dooru, gitmää ileri. Bän herbir yortuya deyni savaşêrım naşey eni dikmää kendimä, vakıdım ne zaman olêr. Burada şorti, onnar bol sırtında, kırışıklarlan, ama özellii bu jakettä. O gider ensenin ardına, arkan kalêr açık. çok gözäl uzadêr insanın siluetini. Doğal materiya içindeliyi. Şindi dekrettayım, küçük uşaam var. Yorulêrsın, gecä uyumêêrsın, nicä küçük uşaklan hepsicii. Ama maşinkaya oturduynana, bän sansın eni soluk alêrım, bana o yorgunsaydım da, bana islää geler. Beenerim, o benim. Uşaamı varsa kimä brakayım, yakışêr bütün gün dä dikeyim. No angı günü sabaalän, o progulkadaykan malisinnän, angı günü üülendä o uyuyêr, angı günü gecä uyudêrım hepsini, bütün evi dä kendim oturêrım, raat dikerim. Herbir zamanda olêr. Yok ölä, ani olsun bir zaman sadecä, angı zamanda dikerim bän. Bitki zamannar taa çok kendimä dikerim. Kendimä vakıt ayırêrım. Джинсовый kumaştan bir kurtka diktim. Onun özellii var ennerindä. Bän koydum oraya металлический lüversi, angısına geçirdim şnurovka. Bän bu fistanın üstünä dä giyäbilirim onu. Bu ilkyaz rubası da yazın da, şindi açan serin havalar olêr, onu giyäbilersin sırtına. Onun enneri çok gözäl oldu. O raat bir giyim. Çoyu işlärlän джинсовый materiallar uyuşêrlar. Donnan, fistannan, şortiylän dä var nicä, eteklän dä var nicä giyäsin. Bir çift спортивный ayakkabı bacına giydiynän, bir dä çanta sport aldın mı, bu fistannan da gözäl uyêr o. Çok, çok beenerim bän bu kurtkayı. Bän giderim açan dışarı, görerim bir materiya. O bana gözäl geldiyseydi, bän dayanamêêrım. Bän hep onnarı alêrım. Bilmesäm dä, naşı bän ondan yapacam, bän ona bakêrım, bän onu görerim, naşı ondan uje yakışêr yapmaa. Alêrım, yapêrım, olêr. Çok dostlarım, drujkalarıma çok dikerim. Bitki vakıtlar, var vakıdım, evdäyim, uşak dışardaykan, uyuyarkan. Şindi dikerim iki fistan, onnar da biri kızkardaşıma, biri dä drujkama. Bu fistanın çok özellii var, bän onu kızkardaşıma yapêrım. Onun kalıbı yuvarlak gider. O kendi rüşaları da yuvarlak, ama kendi osnovası da gider yuvarlak. Onda yok, bu stroçkalardan o toplanmêêr, nicä herbir fistanı biz toplêêrız yan dikişlerindän. Bu toplanêr tombarlak tehnikaylan. Bu hazır ilk ölçüyä, taa çok iş onda olacek, eni stroçkalar yapılacek, taa uz, taa gözäl, önü toplanacek, arkası onun pek gözäl, açık, incecik şiretlärlän. Materiyanın içindelii ipek hem dä çok az proţentta poliester. Çok incecik, çok raat, ona diidiynän suuk sırtına geler ondan. Poliester az, ipek çok. O üzdän sırtında çok raat, çok raat duyêrsın kendini bu materiyanın içindä. Kırda fotosesiya isteerim kendimä yapmaa, çizmelärlän, çiçeklärlän. O olacek bol, arkası, nu, bu önü, arkasını taa yapêrım. Olacek taa aşiretleri buradan, arkasında toplanacek taa aşiretlär. İsteerim onu gözäl yapmaa. Bu fistan da yapılı dual materiyadan, bu pamuk. Bu fistanda içlikli güüslüü var, angısı tutacek formayı, onu raat sırtına giyecän, dürtülärkana da düşünmeyecän, ani neredän sän, naşısı yakışêr sendä çıksın, görünsün, naşı sän istämeersin göstermää. Bu şiretlär, onnar yakışêr toplasın. Yakışêr onnarı açmaa. Bana dizaynerlık, terzilik verer eni emoţiya, gitmää ileri. Brakmamaa, ne bän yapêrım, onu beenerim. Yaptıynana da eni rubayı, açan görerim, ani kendimdä dä gözäl durêr. Kızkardaşıma da diktiyseydim, onun gözlerindä dä görerim o işi, ani o pek beendi. İsteerim yapmaa taa çok. Bölä yaptım bir korset. O bana lääzımdı fotosömka. Kendimä deyni bän onu yapmıştım. Bu materiya üstündä onu topladım ellän. Çok gözäl durêr sırtında. Onu giydiynän duyêrsın kendini halis prinţesa gibi. Altında korset yapılı, o dikili maşinkada. Ama üstünkü bu materiyayı bän onu ilgiledim ellän, formayı yaptım, ani dursun sırtına giydiynän, o burada durêr nicä bir kalp. Onu bän giydim te bölä bir eteklän. Diil çoktan yaptım drujkama fotosesiya lääzımdı bir kıyafet, bir ruba. O şölä, tölä bir şey oldu bizdä. Onun yakaları tölä büüktü. Bän onu çizmää çizdim. Onunnan annaştık, ani bän yapacam, ama nasıl bän onu yapacam, bän düşünmedim o zaman. Açan çekettim onu dikmää, çok vakıt o bendä aldı düşünmää, nasıl onu dooru yapmaa, ani o tutsun formayı, o ölä gözäl объём olsun, nasıl biz kafamıza koyduk. Çok-çok gözäl oldu bir iş. O, bana kalsa, hem zordu benim şimdiki vakıtta işim. Neçin sä onun tehnologiyası çok zordu. Bu valannar, bu, onnar durêrlar nicä çiçek. Tölä büük, прямо kafanın uurunda o çiçeklär tölä pek büük durêrlar. Bän görerim bu kıyafeti dä, bän bilerim, bu rubayı bän görerim, naşı ona etmeer, naşı ona eklemää, ani olsun taa gözäl, taa uyumlu. Kişiyä bekim yaklaşacam da bir gözäl bir laf söleyecäm, ani sizin rubanız sizä çok uymuş, siz çok gözälsiniz. Herbir ruba dikiler kendi tehnikasınnan, sän lääzım biläsin, angısını neredä kullanmaa, nasıl kullanmaa, ani olsun taa dooru, taa uz, taa gözäl. Sırtında da dursun nicä lääzım. Moda göstermää lääzımdı gideyim. Bän orada işledim, nicä stilist yardım ettim. İstedim yapmaa bir gözäl tasarım, angısı benim içimdän geler. Onu da istedim yapmaa yapa materiyasından. Hem dä istedim yapmaa onu kara çizgiylän biyaz ya da çizgi olsun boz. Ölä bir şey bän kafamda gördüm. Ölä dä yaptım. Bu tasarımı bän ilham aldım şimdiki dizaynerlardan. Onnar formalarını, omuzlarını, enin formasını beendim. Tölä gözäl şiş forması. Bu eskiz. Onu bän istedim yapmaa donunu, pidžak. Bir dä baska ona yaptım. Bölä bir pidžaktı. Onu eni giydiynän, o çok gözäl formayı tutêr. Kenarlarına da deridän tasmaları koydum. İstediynän bolladêrsın, olêr düz forma. İstärseydin taliyanı taa gözäl göstermää, onnarı sıkêrsın. Var nicä giyeyim dä göstereyim sizä. Bu fistannan uymayacek, ama Yine forması onun gözäl, cepleri. Bunnarı da, tasmaları da sıkmaa var nicä. O toplanêr. Bu donun herbir dikişi kaplı. Beenerim, rubanın dışı da gözäl olsun, içi dä gözäl olsun. Bölä bir giyim yapmıştım kendimä, bir takım. Çok önemli kıyafeti dikärkana annamaa, materiya nedän yapındılı, ondan çok çekiler, nasıl sonuç bitkidä olacek. Bitki zamannar çok kullanılêr dual materiyalar. Onnarlan çok taa kolay işlemää. Onnar çok gözäl verilerlär dikmeyä dä, ütüyä dä, sırtında insanın da çok gözäl durêr. Pamuk, keten, viskoza da varsaydı, dual karışım viskoza pamuklan. Var keten dä pamuklan karışık, o da çok gözäl. Sora cins materiyası, onda da var pamuk, o da gözäl tutêr, o kalın, sırtında da gözäl durêr. Paalılık onnarda var, ani onnar soluyêrlar. İnsan onnarın içindä kendini raat hisseder. Onnarlan dürtülärkän sana bişey sorun yapmêêr. Onnarlan taa kolay. O üzdän onnarı taa çok seçerlär. Diil çoktan yaptım te bölä bir korset. Hep onu taa hazırlêêrım fotosömka. O taa diil hazır. Onu da isteerim giymää bölä kısa donnan, hem dä balaban ayakkabıylan, saçlarımı toplayacam, ensemä dä gözäl bir bijuteriya. Burada materiyayı bän ayırdım keten. Bu kırış keten. O ütüyä urulmêêr. Onun özellii dä bunda. Bän onu o üzdän ayırdım. Ani o çok, çok gözäl bana geldi. Bu korset tä dikişleri formanı, taliyanı taa gözäl, taa uz, taa kısa göstermäk için. Bu toplam olêr bir giyim. Bän onnarı palitrada yakın görerim. O gözäl bir сочетание. Onu, bu korseti yakışêr giymää biyaz donnan da. Bu donu ani bän dikmiştim. Bölä dä gözäl olêr. Başkasına dikmää her sıra çeketmedän çok zordu. Herbir insanın formaları başka. Ona görä dä lääzım uydurmaa. Kişisel dikim, o herzaman taa paalıydı, herzaman taa islää. Çünkü sän açan yapêrsın o fistanı, ya da nasılsa ruba olmasın, o oturêr insana görä, o insanın içinä girer, insan o üzdän dä gider diktirtmää başkasında. Genä dä satın aldıynan rubayı da var angısına uyêr, a var angısına çoyuna uymêêr. Da o genä gider terziyä, genä onu kısaltmaa mı, daraltmaa mı, uzatmaa mı. Şindi çoyu gider terziyä, da ilktän yapêr, ani sora vakıdını harcamamaa. Çünkü bu zamanda vakıt çok paalı bir iş. 16 yaşındaydım. Malim bana çok yardım etmişti. Bän açan aldım o fistanı, korkuylan, çok korkardım, ani bän onu bozacam. Orada vardı tam bir fistannık materiya vardı. Yoktu nasıl onu bozmaa. Bozduynan da sän ölä bir materiya bulamayacıydın. Neçinki o zaman hediye verärdilär biri-birinä materiya. Da bän geldim evä, çok bobanın lafları aklımdan şindi taa hiç çıkmêêr. O zaman çok korkuylan almıştım. Da yaklaştıydım ona da söledim, ani bän çok korkêrım onu bozmaa. Bän aldım bir prostina. Dedim, ani onda ilk bän kesecäm, yapacam kalıbı, onda deneyecäm, olarsaydı, sora çekecäm materiyada yapmaa onu. Bobam geldi, kaptı bendän o prostinayı da dedi: "Нет, hayır, yapmayacan onda, yapacan srazu materiyada. Neçin sän şindi sınıştırırsaydın elini yapmaa iki iştän, o zaman sana olacek taa zor. İlk deyinim her sırada zor, ama onu yaptıktan sora sana olacek taa kolay. Sän korkmayacan öteyä dooru gitmää, almaa taa zor rubaları yapmaa." Bän o zaman yaptım, oturdu, çok gözäl bir fistan oldu. Yıllar geçti, o insannan bän buluştum, bobama gittiktän. Da o bana sölärdi, ani senin fistanı bän çok giydim, çok beendim. O bana deyni ölä bir büük komplimentti, ani bän çok havezlän gittim öteyä dooru. Vardı bendä havez yapmaa taa zor iş almaa, taa gözäl yapmaa. Şindi öläyim. Benim kocam da söleer, sän pek beenersin kendi işini zoraltmaa. Almêêrsın kolay bir iş yapmaa. Sana lääzım nasılsaydı diil bu dünnedän. Çizärkana unudêrsın, ani sän onu lääzım sora geçiräsin materiyaya, onu nasılsaydı lääzım sora yapmaa. Ama sora da sana geler eni bir dava, ani düşünmää, nasıl onu yapmaa, çok vakıt kaybedersin, ama yaptıktan sora sendä ölä bir his içindä, ani sän onu yaptın, sän korkmadın, sän brakmadın onu yarım, sän onu başardın. Ani o resim dä, sora da oldu ruba. Bu kostüm dä bendä oldu kışlık kostümü. O sport casual bir kostüm oldu. Yapılı trikotaj angoradan. Herbirinä yapıştırêrım birär parça materiya, angısından bän yaptım. Bölä bir palto diktim. Çok gözäl oldu. Omuzları onun şölä büüceräk oldu. Kendi o uzun gerädän palto yapılı dual yapaadan. Herbir dizayneri siiredärkana bän onnardan naşısaydı alêrım. Hepsindän var naşı almaa. Siiredärkana, bakarkana üürenersin her gün bişey eni. Geliştirersin kendini. Bir sıra diktim millet rubasını, etek diktim, korset diktim. Etään kenarında çizdim boyaylan gergefleri akril boyasınnan. Onu açan boyêêrsın, o lääzım kurusun. Ondan sora da ütüylän geçersin üstündän. Da o sıkınlı materiyaya, ondan sora yıkamaa da var nicä, o çıkmêêr. savaşêrım dikmää ölä rubaları, angısınnarı yakışêr biri-birinnän uydurmaa. Ani senin garderobunda olsun takım. Ayırêrım ölä renklär, angısı bu zaman benim içimä taa uygun. Bän bölä duyêrım bu vakıt kendimi. Bu renklärlän bän taa raat kendimi duyêrım giydiynän. Renklär, biyaz herzaman vardı benim garderobumda. O bana deyni kolay uydurulur bir renk. Maavi, maavi severim, bu takım da çok gözäl. Açık maavi. O benim gözlerimä çok uyêr, tenimä çok uyêr. Bu etään özellii var bu kırışlarlan. Bu etää kısa yaptım, neçinki bana o zaman lääzımdı kısa. Onu uzun da yaptıynan çok gözäl. Bana kalsa, o bir zanaat lääzımnı, hem ufak, kendinä bir şey bozulduysa yapabilecän. Diil lääzım gitmää aaramaa, kim sana onu yapacek. O hem ufacık şey. Olmasaydı, brakmamaa, denemää ikincilää dä, üçüncülää dä olacek. Hepsindä olêr, açan sän elini geliştirersin, uzucuk stroçka, o birdän olunmêêr. Ama elini alıştırdıynan olêr. Sora lääzım olsun çok haves, çeketmiş işi çıkarmaa başa. O işi yapmaa deyni dä sendä lääzım olsun fantaziya da lääzım olsun, lääzım olsun becermeklär, bilgilär, hem kolay bilgilär, çizmää, resimlemää, kesmää, dikmää, kalıp yapmaa, hepsindä olmêêr birdän, ona da lääzım üürenmää. Bu bir fistan, onu dikmiştim yortuya, kumatreya. Çiçekli gördüm, aklıma mamunun elbisesi kırmızı geldiydi. Ölä yaptım onu, beendim, çok pek raattı. Onun ennerindä var baalantıları, önündän açık, belindä var koketka, belini taa incä gösterer. Bu fistan 10 yıllık. Bu benim ikinci fistanımdı, angısını bän diktiydim. Ölä bir kalıp yapmışım, ani şindi dä onu giymää yakışêr. Moda gösterimleri, onnarı çok severim seyretmää. Çok dizaynerlardan var naşı almaa. Renklär, formalar. Bundan ilham alêrsın. Bu takım dikilecek deridän, bütünnä. Donnarı da, donnarın olacek şortisi, tutunacek da tölä birär ipçiizdä kendi aşık paçaları. Bu fistan da setkadan, incä materiyadan, üstünä dä dikilecek bir mantiya, palto, enneri, ellerin dışarda, saltmen omuzların tutunacek. Geliştirmää kendi vizualını bakarkana, herbir iştän var nicä neysä kapmaa. O, bana kalsa, içimdän geldiynän yaptım ölä bir kurtka, o gömlek, kurtka bilä. Bu palto da bendä 8 yıl var uje. Bunu da ilk sıra yapmıştım. Materiya malimdän kalma, sandıından bana vermişti mamum. Çok isteerim kollekţiyonumu yapmaa da çıkarmaa onu da dışarı. Çok isteerim, bekim, ilerdä açmaa kendi bir atelyemi.